Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws. Hnub no kuv rov ua tau ib tshooj YouTube tshiab na. Ua ib tshooj YouTube tshiab kuv yuav ua rau tus muam Nkauj Hnub daim duab nyob ntawm no. Yog hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws ho tuaj saib pom no los ho pab txhawb nqa rau nws thiab. Muaj dab tsi los kuj ho tuaj saib rau nws tag ces kuj ho sau ntaub sau ntawv rau nws ces kom nws ho pab txhawb nqa rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv rov ua ib tshooj tshiab kuv ua rau tus muam Nkauj Hnub ntawm daim duab ntawm no na. Ces ib tsoom phooj ywg ho pab mus txhawb nqa nws kom nws thiaj ho muaj dag muaj zog tuaj thaij ub thaij ni tuaj rau saum YouTube no thiab. Ces yog hais tias cov phooj ywg nej leej twg ho mus txhawb nqa rau nws lawm los ho sau ntaub sau ntawv mus rau nws kom nws ho pab txhawb nqa rov qab rau nej. Ntawm no ces, ntawm peb no ces ntuj los los nag na. Ntuj los nag tas zog. Los nag tas zog na, pov pov huab os. Pov huab tas zog na. Pov huab tas zog li. Kuj los los nag tshau thiab tab sis mas ib zaug no kuj ib nyuag tu yau zog lawm. Tam sim no ces lub caij ntuj tsaug twb rov qab los txog lawm tiag lauj. Mus lawm los? Tam sim no kuv los kuj laus lawm thiab na. Tsis muaj hwj txwv sav. Kuv hais tias tseem yuav plhws hwj txwv li no na, tsis muaj hwj txwv thiab. Thaum ub kuv muaj hwj txwv ntev ntev na. Kuv cov hwj txwv thaum ub mas ntev txog nkaus puag hauv no ntag. Ob sab ntawm no los ntev los txog hauv no li na. Ntawm no ces txog nkaus hauv no, xij peem rho tes cov ib ncig ntawm ntiv tes no ntag. Tab sis mas tam sim no yus laus lawm, laus lawm ces poob tag li. Ces hais tso dag ib tsoom phooj ywg me ntsis, txhob xav li cas na. Ces kuv ho yuav rov qab tham me ntsis txog ntawm hais tias tus muam tshooj YouTube ntawm no, tshooj YouTube ntawm no ces yog kuv ib tug muam na, yog ib tug muam, nws hais tias nws yuav xav ua me ntsis movie tas laus tej dog dig rau saum YouTube thiab no. Nws thiaj kom kuv ua ib tshooj YouTube rau nws thiab. Ces ib tsoom phooj ywg, yog hais tias leej twg nej ho mus xauj pom nws tus YouTube no ces ho pab mus txhawb nqa nws thiab, cia nws thiaj muaj dag muaj zog tuaj thaij ub thaij ni rau ib tsoom phooj ywg ho tau saib ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog ua si. Ces ib tsoom phooj ywg, yog hais tias leej twg kuj ho mus txhawb nqa rau nws lawm ces kuj sau ntaub sau ntawv rau hauv qab kom nws ho rov pab txhawb nqa rov qab rau nej. Ces kuv lus tsuas los xaus li no xwb, peb mam ho sawv daws sib ntsib dua sab niaj lwm zaus. Ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.